xa sithetha nge-weakness apha eCape Town hayi noba ngu-95%. Yo, straight one mas. Yabo. Hayi apha eCape Town hayi bafu hayi. Xa kuthethwa nge-weakness apha yabo ngu-95 but yintoni ke ngoku bullshit sells apha. Yabo ya le ingeyiyo yeyona incanywayo. Yabo first 4 bars ungekayi-rap yonke u-16 wakho okanye 20. First 4 bars dikujudge ba ayikho le nto yenzayo mfondini. Yabo ndamamela ezalapha iyanqomba apha siyabulawa. Ivascom galela amanzi nto. Yasescom uyoyichitha Ivascom yasescom uyoyichitha into ezinjalo. Uthe ibha believe lo. Iline funeka ibe nesikali mna nami yabo ba wathi uchathisile. Call Pacino hayi come on mfundini ngafihla ntoni. Yo. Bakacinga ba le outing cabele xabuthini. Suke lapha. Because ngibona sendiswa mna ndiyazi ukwenza into. Sephuma ne-dis. Yabo kwaphuma ne-dis for ingqomba le way yabo ikuze ke iwe entertain mina kufuneka ndive ba isikali sayo le way singakanani yabo ungacela into ezibhetye mna. Make sure that you subscribe on this channel. It helps a lot. Don't forget to watch the ads. Don't skip the ads, guys. It does something on YouTube too. And also like the video. If you like the video, it's gonna go to more suggestions because in YouTube zabanye bantu. And also please comment what's your favorite episode or what do you see in this platform that you love. And also you can press the join button. You get the badge, you get exclusive content and also members only content. Yeah. Welcome to the biggest podcast in the world. Yeah. Me say dive into the rhythm, feel the new wave vibe. Yeah. Where fresh thoughts and voices come alive. Sondela, Amela, yeah. Ashipatelo kuhlibu twangena. Shakala nganeno, yangoba funa ukuphoswa ilento. Usikuphathelo kuhlibu twangena. Umjida Artivist Entrepreneurs Pty Ltd brings you the fresh Umjida Dry Gin, Umjida Wines, Artivist Dry Gin, Artivist Wine. You can get it anywhere. Just holler at us 084 03 81 900. Or you can contact Cadenza at New Wave Podcast and get hold of us. Ijan Endala, Ijan Yasekasi, Umjida, a representation of a hero, Yaselokshini. Ever the Scandinavian down. Edota sisamadoda ajekwayo. Hayi. Yo. Amadoda ajekwayo masiwayeka. Khawurate le Umjida Dry activist. Mfethu hayi isatyeka so far so good man yabo. Can't complain bafu hayi imnandi. From 1 to 10. Mfethu ndingamnika at least kuba ndingayigqibile class. Ndingakabe ndimthi 8 yabo. Umthi 8 ne. Yeah, because iclass yayibona ba isathe xhaxha. Sathe xhaxha. Isisho zisaza kakhe. Yeah. So at least kandigqibile ke ndingakwazi ba ndithi 10. 80-10. Okay. Mhlawumbe kuyabonakala ixesha. Uzabonakala siba ingquba. Uba uyabasakwazi urate mhlawumbe. Hayi kolo cala ndithemba, umthemba hayi. Kolo cala hayi. Ngeba ndiyarhalela ukuvisa ke ngapha ke okay uve iwine kale uve nje khamvisa khababelele seyivuliwe. Nansi yaqala cha. Ngase njonga nje ba okay kubhalwe ntoni apha yabo ibalekile kalo ingredients yonke into. Okay. Ungatyi into ngayo. Ungatyi nje uzibone sowuqwa. Sowuswele. Sowulashwe izikirivini ube ngumangwingu. Yeah. Ukundirayithele nalapha. So ifundiselwe iminyaka emingaphi yona? Khawujonge ezo because ezo zisando deliver izolo ezo. Khawujonga apho kuwe mntakwethu. Hayi le yango 2023. Hayi intsha ngumntana. Isay children. Children. Iselisana. Ngumntana. So i-dry okanye? It's not really dry. Pinot Ridge. Pinot Ridge I blend you noko.
iblendiwe ikhona i-dry but it's not apha ngoku. iyavakala Yeah, iblendiwe nje kamnandi. iyavakala hayi sengumntana inkonkxa zisentsha Inkonkxa sentsha hayi noko hayi masikhabele mgama ke siye ngaphambili bhuti man. Last inkanyama abantu abaninzi bamazi kanjalo kweziyane ke kulamakhasi wethu onxibelelwano. But ke abantu abangakwaziyo ndifuna bakwazi ngcono ke ngoku namhlanje. Mhlawumbe xa ulothi nje uthi gqaba usichazele ngawe ukusuka nokuhlala uzothi gaphe kule ndawo kuyo ngokaphe eCape Town usibalisele nje igama lakho ngubani endizalwe endaweni ethile sizothi ga ngoku. Hayi mntakwethu ulast lona ngokwegama kulubabalo lo elabakhulu ke nguNkabi. Intsusa ke mntakwethu pha kumhlaba waseQonce ilalise ebulembu pha pha kumzi ke konomzi onomthi omkhulu umzi onomthi omkhulu pha eQonce orhanqileyo no ebulembu ndithi ilalise ebulembu umnye umzi onomthi omkhulu kusesithathwini apho ngondebe ke pha ocisana andifuna uyenza ande man kodwa ngokwelicala ke yapha eSantini kwelicala lenu ke madoda yalicala lethu kaloku sensitsho kaloku kulaa nto basidibeni yapha eSantini emsebenzini apha kule ndawo yomsebenzi. indoda uyazi kaloku uba ngoba izicele yona awukwazi uyigqibele yabo injalo namanye amadoda ke ngoba baofendele xa usithi yasezilalini ewe khona bayo uyayiqhela umhlawumbi wathini yabo la madoda komagugu lethu umzekela amanye wawo asikwazi wabopha ngentambeni nyanisini so ke wanikwazi ukuthi hayi no that's why sithi kwelicala lenu kuba sidibene apha okay nina bazawuphikisa ithi hayi bafu kwasathina siba lapha Ndwendwe nyanisini nathi sihambe lapha ndilapha ke Khayelitsha khona indawo ekuthiwa kuseNantsini pha kuseHarare pha ndisanxuse pha kwangoku ngokufihla inhloko kodwa ndihlelanga awuhlelanga umuntu ubhizi kaloku indoda kaloku njengoba kutshiwo uba ingcwabalala isecangwendlela ifa imka ifa imka. Ngokwelika last lona ulifumana kweliphi indlela yona dying breed kaloku last mntakwethu yabona iya kwinto yoba kwabo babisenza le nto ndiyenzayo oshiyekileyo umnye which is ngokugqibela yabo lilonke ke ngoku xa ungumntu onazi indlebe ukwazi umbamela uzawuva kule ndiyenzayo mna ukhona umahluko unless awufuna uyiva lona yabo noba ungamamela umzekelo ucomparison andifuna ubiza amagama abantu amajita personal like avele ayithathe ayisenhliziyweni xa usithi uba umamela obani nobani yabo uzawuva uba no khona umahluko man xa umamela into kabani nento kabani yabo so ke ngoku isukele phaa laa nto uba okay no last of a dying breed yabo so ongabikho kwam ayiphindi ibekho le ndiyenzayo andanoba ndiyavakala uyavakala kakuhle uvakala kakuhle and kaloku uyicacisa ngendlela ngokupheleleyo uba akunawuphinda kube khona last iphinde ibekho ofana ake ngakhona into efanayo nakodwa nothi ngakhona engathi iyayelelana but ayisongeyile ngoba akekho umyona uphinda bekhona last hayi ngokuqala nokugcibela and then yabona ke ngoku I think 2000 and hayi andisakhumbuli kakuhle pha eTop Deck I think the Top Deck this is where engiqale ubona nina nokwazi ngenkanyamba and ke for the longest time yabo sazi iba inkanyamba mhlawumbe uzoyicacisa ndayilibana negroup leya because xa uthiwa inkanyamba bekuvele kugcwala istage so asiyazi kake siba inkanyamba because ekuqaleni besikade sithi inkanyamba khona ezi ndilibela amagama wabo sikhona groups within ikhona za brothers rapper song ngathi uthetha inansi Dirty Twins Dirty Twins nazo bezixa kungene zona then kungene inkanyamba emva konke ngokungene ke ngoko last kungene omabra kungene opoacher mhlawumbe thina siyifumene ngendlela thina engeyiyo lento besicimba thina
inkanyamba i-crew kanti inkanyamba yintoni? Inkanyamba si-stable wena mntakwethu. Inkanyamba yi-umbrella apho kufola khona onke la madoda oqhuba abala, yabo, like i-Dirty Twins, yabo, inzingeli, which is uyiseparate kanjani ke ngoba khona baspitha ngesixhosa, yabo, kube khona be-English, yabo. Now if uyifollower, yabo, okanye ngumxhasi uzawukwazi uba ukwazi uhluza uba okay, hayi no, lo umahluko wakhe ubetha kanje, yabo. Xa umamela lo umzekelo ufika ku-poacher ufumanise uba kugxilwe kwisixhosa esintsonkothileyo, yabo. So umehluko uva phaa, but xa kubizwa inkanyamba ke ngoku kubizwa i-stable sonke. So the reason ububona kugcwala istage wena kungoba kuhlangene wonke umuntu osebenza under la umbrella, Okay. yabo. Yeah. So inkanyamba ke ngoku iyonke, but ke ngoku eyona nto ibhidisa abantu yilanto uba bekungathi xa kukhwazwa umzekelo i-host yaloo event, yabo, whatsoever, ithi no ndicela i-Dirty Twins, like i-rare uba mayenzeke lo hlobo, kuvele kuthiwa hayi next up, yabo, inkanyamba. So hence ke ngoba sithi gqi sonke sisonke ngosidibene, but ke ngoku kuyo yonke lona xa sidibana zikhona i-beats esizi like sizibulale sisonke, zibe khona i-beats ezibulawa ngabathile, yabo. So andiyazi ke noba ubukwaqaphele na because akhona amaxesha uba ingabikho i-English ufumanise uba sisixhosa ngoku qha, yabo, i-English ayikho, okanye ufumanise ukuba isixhosa sikho yi-English ngoku, yabo. So ibhidisa phaa ebantwini but yinkanyamba iyonke. Yeah, inkanyamba iyonke. Andinoba uyinabise kahle. And ke ngoku senjoy hey inkanyamba inendlela yayo, ngizathetha ngenkanyamba ke mhlawumbe ngizathi mathi inkanyamba records mandibe ngolo hlobo. Inendlela yayo nje eyodwa eyohlukileyo, which is noba ningangena nibe bayi-20 but inkanyamba inendlela evakalayo from kwi-beats zakhona zinendlela. Mhlawumbe ungathi mhlawumbe inkanyamba i-influencwe kubani okanye yini ngeyiphi esesiphi stable okanye ngeziphi, yabo, because awungeke uze usuke nje uvuke nje wenza into ongakhange ube inspired khona into uyibona ba ndingayenza ke le nto le and mhlawumbe ngayenza ngela mhlobo. Mandiqale kwi-beats mntakwethu, yabo. Mna ndingumuntu okhule emamela i-underground too much, yabo, bendimamela i-underground too much, yabo. Emameleni kwam i-underground ke ngoku like bendi-100% sure uba le isound yiyo endiyithandayo le. Nangoku xa unoya kwi-laptop yam uzofika uba i-underground hip hop, yabo, yiyona nto igcweleyo more than neyiphi ni-genre ikhoyo, yabo, but ufumaniseke uba yiyo edominatayo, you understand. So into endinothi indi-inspirile like kulo way ngokumamela kwam, yabo, ndiye ndive like for instance kukhala i-beat ngoku, it doesn't matter noba yi-kwaito noba lipiano noba yi-house, yabo, but iba khona le melody iyi-one endiyivayo phaa uba yabona le xa ndinoyidlala kanje kungaphuma into kanje, yabo. So yiyona nto indi-inspirileyo ke ngoba mandenze ii-beats because bendispana namachitha for ii-beats, yabo. Because uqala kwam bendingakwazi ukwenza ii-beats mos, qala mane ndispana nee-producers, yabo, ndimamele ii-beats, yabo, abe esithi umntu yileni i-beat egrand namajita anqinelana, xa ndiqonda uba man ayikabiyo, ayikho le hlobo like suppose uba like ndiyiva ngalo noba seyicinyiwe iba khona laa melody ikhalayo uba ihlala iringa yona, so kushote i-instrument nje ezithile then ibe complete. And ke ngoku mna ndingumntu ongathandi uba i-beat ibe busy, yabo, kungxola into ukuthi kukhala into ethile, kukhala ipiano ngapha, kukhala inantsika igita ngapha, yabo, kube kuthitsho ii-percussions, yabo, yonke like ibe into ebhizi. Ingasibe simple uba kukho i-drum, kube kwi-snare, kube kwigita, kugqityiwe kum. It doesn't have to uba ibe xhaka-xhaka because ndibhiliva kulaa nto uba into ebalulekileyo yile iphuma emlonyeni wakho, yabo, more than ndibe ndimamele i-beat yakho uba ixhaka-xhaka kangakanani, imnandi, yabo, because at the end of the day ndizawuphela nqina i-beat ngoba i-beat yalaa ngoma, yabo, intswimpi. Ndiyakulibala ngoku wena i-artist le irephayo phaa, ngiyabo, nqomba suka lo andiyiva le nto ayithethayo, yabo. So ndingumntu okhule elaa hlobo mna ndimamela
ngala perspective ba okay no into ebalulekileyo lyric yakho yabo ba lyric yakho iphambene then ibeat noba ingamandi ithini yabona it doesn't matter ku yabo so isukele pha ke lana ba okay no be inspired ba okay no into ebalulekileyo ibeat if imnandi then umuntu oyikhwelayo ilyric yakhe abesho ngayo then kugqityiwe kum anaxesha even if kungakhala ikick yodwa kum bengugqu then kuthi igita qha igqityiwe kum as long ba lento uyithethayo wena iyamamela ugqityiwe yeah because one thing endisho ngayo ba i-fan base yam izawusupporta either way yeah like andinayo laa nto uba okay no ndenzela uba wonke umntu wakha aze azojoyina le nto i-fan base i-target market yam ndiyayazi uba okay no abantu abathile nabathile ndi-100% sure bazayithemba and bazayimamela it doesn't matter uba itheni inabani but bazayimamela yeah ndibhiliva kulo way mna andazi noba iyacaca Louis so wena Khotman yam ne njembe beninamkhambathi wenu as inkanyamba da ngakusinabisela uba okay nadibana njani like uba nomazi njani intoni nenzileyo uba okay masidibane nisonke no inkanyamba wena bafe iqale yazi inzingeli before yabo yeah iqale yazi inzingeli which is yayindim ingupoacher yabo inguchura ikhona out okuthiwa nguchura yabo but abantu abaninzi abayazi ngoku yabo yaziwa nje ngabo nabo ababayi-follower from way back yeah so ever since ngoko sasiphusha sonke namajita yabo but umjita waphuma yena kwi-crew since esithi no man yabo esi-style yabona asi like ngokucinga kwami like asi nowhere yabo like akho nto icace yabo yeah qha ke mna ndabendibhiliva kule sound uba okay no le sound yiyo for mna yabo and andizimiselanga utshintsha anytime soon if le ndibhilive uba yiyo yabo and amathuba oba like ndibe wrongo like are yabo so ndaphela ke ngoku ndibopha nopoacher yeah then inoyithunga yeah sabayi-2 qha yabo then sasisipana ke ngoku back then e-PM khona i-staple leyo kuthiwa i-PM yabo records into ezinjalo sasisipana apho nomjita sibaninzi ke yabo but ezi-cruise nge-cruise but inzingeli ndim naye qha yeah yabo then ke ngoku ukuspaninzi kwethu saphela sikhikhwa out sigxothwa pha because yeah because le way siyimeleyo abanye abantu abayithethi yeah and kumiwe ngoba ikuse no man makube commercial ngokwenziwe into ezawuba ityise ngoku whatsoever yabo qanda baxelela ndamxelela umfethu ke ndithi ekuse andifuni ibe ngathi ndim lo unamasimba yabo okanye uvala amathuba yabo but mna le into okuthiwa mayenziwa apha andikho kabe andingeni yabo so ke ngoku wena if wena uyayifila le way yenziwa apha shiyeka wena ube busy yabo ingabe ngathi ndicingela mna yabo ndidano ushiyeka wena ube grand but mna ndizawuyenza le way ndithi ndifuna uyenza and izawuba yi-success yabo izawukwaziwa yonke indawo yabo qha umfethu ke kube believer kum yabo naye ba okay no uyandithemba iwe ndithithayo wathi kanti xa ndisithi ndiyahamba noba kwaphela nje iveki or 2 weeks wathi naye yaphuma waphuma ekuphumeni kwakhe ke ngoku bendizama i-EPC yabo ba okay no mandifunda ukuzinqonqela ke from scratch because asenzwela ngumizi beats yabo sure then mizi lo ka count your blessings koze kuse ndembo yeah sasenzwela nguye mose beats then ke ngosaphela sishiyana ke ngoku ba okay no wasifisisani ngo because sithi sifuna usipana kwenziwe house yabo si ready siphethe amaphepha ethu sizo record ku busy house so funeka silile la house igqitywe manje kuba okubiqaliwe sisuka esikolweni yabo kuzawuthi betho 10 basebusuku yabo handa no yani kuya-house manyana ndizimela kuya-house manyana ndaqomba housekeeping literal yeah house nyani yabo complain and ke mna i-patience ndingumuntu ongenazo ke mna ndiyakhawuleza nogalala yabo labaxelela ndithi madoda ndizuyimela yabo so kwenje ngoku ndiyozibonela sayithetha bucala lona kodwa hayi izawubonakala bayithini we ndathi nizophinda nendibona apha ndiyagqibelisa ngoku nje benindibona namhlanje yeah kodwa nowakho uyitsalayo ndamuva nyana ndazitshilekusela kum ndazizabalezela i-PC
ndayifumana ikhoxokhoxwana la Pentium 3 wamo into exokoxoko nje ndazama umhlanganisa qokelela iRAMs nepower supply yathi yagcwala yabo ndaqalisa unqondo yabo yamoshakala lapha ndazamenye yabo but xa usekula industry mos xa usabuilder uzikopolisile nezawi uphela ubaza abantu bokuyithi ungayifumana kubani unoba ngombunyaka number 2 5 6 somewhere there ngokudala phela ndizixelela okay nojonga no lewenza uyenza le andizawupasa yabo nyanda izama iPC yathi yaphumelela yabo ndanqonqa ke ngoku every day ke ngoku ndahlala ekhompyutheni yabo ndisenza sure okay ndisharpna inantsika skill yabo okay ibeats nike zibele hlobo ndizifuna ngalo yabo if ibeat ndivile yabo if wena udlala ibeat umsekelo le beat uyidlalayo wena ndivinto eshotayo la ndishotayo ke ngoku iliza bayilid kweyami ibeat but ayizofana le yami divalele ndishotayo kuwe izawufika ibe icreate yami ibeat okay then izaba totally different wena awuzuyazi noba iidea isuka kule yakho awuzuyazi that's dope then icreate ke ngoku ibe ibeat ephawumbeneyo ke inswim wonke umuntu ayibhabe kureche kuyo yabo so iskill sebeat isukele apho okay ngoku ke sitshintshile bhuti wena ufuna so the comfort sitshintshile bhuti wena umeke into eyi-1 ba ndimile apha ndiyifune into so into yoba wena into ibangela uba uqonda uba awufuna utshintsha nje bathina sitshintshile nje yintoni ekwenza uba ungatshintshi bhuti ndingathi mntakwethu inkolelo man yabo ndingafane ndibeke lo hlobo because nyani yabona eziba ixesha lihamba isound evolve yabo eziba ixesha limka yabo and kuya kubekho iartist yabo ezintsha yabo zithi gqine nesound entsha you understand but ndifumanise kuba man but more especially ngoku apha eCape Town xa sithetha nge-workness apha eCape Town hayi noba ngu-95% apha yo straight one mos yabo hayi apha eCape Town hayi bafu hayi xa kuthethwa nge-workness apha yabo ngu-95 but yintoni ke ngoku bullshit sales apha yabo le ingeyiyo yeyona incanywayo yabo ufumanise kuba yabo iyancanywa liwi yabo but uyayiva uba xa umamela ufumanise kuba ayi ayiyo le yabo manje kuresha nangeVascom galela amanzi ntontontonto bomba haya ikwayito ibinjalo nje iyathengisa but ikwayito ibinjalo ngayibe ungayithandi kwayona ikwayito ibinjalo nayo ikwayito nawe bendihluze ikwayito yabo ndingumntu ohamba apha iphethe isihluzo yabo yonke into ifana nento ethethwa ngumntu yabo before ndizikisise yabo kufuneka ngiqale ndihluze qala ndimamele uba le nto uyithethayo like i-based kwintoni like yintoni endiyicontributor like ndicontributor ntoni mna and ndizuza ntoni you understand so andikwazi uba le nto uyithethayo ndiyibambe ndiyifumbathe ndiyigcine uba okay no le nto izandisebenzela ngemini ethile whereas ndingakhange ndiyihlalutye qala yabo okay no le way izandibetha man in a long run like after ixesha elithile izandichana le way so ingasenqala ndiyimamele le nto uthetha ngayo okay no lo mjita ndiyayiva le idea iclever yabo but izandisebenzela njani and ke ngoku izawasebenzela njani amajita endisipana nawo yabo excuse so ndingumntu olela hlobo okay no man xa sithi ndihamba ndiphethe isihluzo ndiyamamela yabo and ndiyazikisisa umamela ke yabo ndimamela uba okay no intswempu lo mjita yabo uyarepa yabo or whatsoever but mna for uyi-acheka le nto yakhe yintoni ezayifumana yabo okanye yena xa sithi yena ufuna mna kwitrack yakhe like yintoni ekhoyo for mna you understand exactly so that's why i-ideas endisherayo namajita I always believe uba okay yabo le once into ndithi izawuspana amathuba uba ingaspani arare yabo for instance lewe ukwenzela nje umzekelo nje omncane for instance lewe ye-KZN ne-Cape Town yabo le Cypher yabo ndiyibekile i-idea uba say hey lewe how about kutshintshe ibeat man because I feel like iyona ndisibolelisayo apha ibeat
yabo and lamajita antswembu one thing we can't run away from yabo lamajita aseDurban Yeah. adope onke Kakhulu. onke fethu yabo antswembu Ngiyabulala. yeah and ke ngoku the first day ndimamela la cipher because bengayazi bengekho nawe bokhe into kanje xa kandimamela liwe ingqondo yo iyantswimpu lamajita then ndize apha eCape Town xa ndifumanise kwandiqonda uba first 4 bars ke mna ndiyakwazi ujaja yabo first 4 bars mina ungekayirap yonke u16 wakho kwanye 20 first 4 bars ndikujaji uba yiwa ayikho le nto yenzayo fondini yabo ndamamela ezalapha iyanqomba apha siyabulawa lamajita axhobila ayidabula khona icomment umamele ku episode ba lawe kaloku Ibingombo umuntu kumamela. ndoyibona like yave yapoppa up yabo ngengibala upopayo bana lentwana Bangaba khona abantu ilathi yase Crefondini yabo orange bani igama layo le ispita English ibulele kodwa yona kubana lelight le yathi nomzimba omncane man kuba ngawazi lantu agent yeah ndamela yona yabo but ndavi opponent yayo yabo is strong ndavi opponent enqomba yabo because one thing mina ndimamela lines mina abantu mameli ba okay wena uflow kanjani ndive line yakho mba ipowerful kangakanani line udropayo it doesn't matter like iflow yakhe ngaweka but iskali se line ibar yabo ibar abantu bayakwazi ukuthi ibar ke umzekelo umuntu athi lento bendizekelise iVascom galela amanzi nto yasescom iVascom yasescom yoyichithe into ezinjalo kuthe ibar believe lo iline funeka ibe neskali mina nami yakuba you wathi uchathisile it doesn't matter uba uyibethe njani but when it comes ba umamela line uqonda ba yo iskali like okanye ufumanise kuba le line i1 ithethe into eziyi5 umzekelo but kwabanye iyagqitha kumhla umzekelo omnyayivi after 5 years ipass straight imgqithe straight yabo so mina ndimamela la hlobo xa ndimamela i-hip hop yabo ndimamela okay lo muntu uthini kanye ancame ngojaja ndithi akuse hayi man lo muntu ndijonga ngazo zonke iangle line yakho ndifumanise kuba no lento yonke le nto ithetha ibeast kuliVascom uthetha ngayo which is phambili straight ayikho ithetha yabo so ndijathela hlobo yabo andikhawulezi ujaja ngaphandle kuba ndihlaluthe levisi okay xa sisehlalutya levisi lo muntu kulelo uyithethayo uthetha ngaphi like perspective yakho uyabo ujolise kwelipicala yabo so ile la hlobo fethu but ndayibona ke ngoku leyo KZN ndabona ba siyabulawa yabo like dismal siya fail straight waqoma uyisave phela ndiringa nodlaya sancokola ke nodlaya yabo bese udlala no man manenza ibeats yabo sibe 3 then ndimsendele then uzawuchoose yena namajita wakhe ba okay hey background ndathi okay yani wakho stress dazenza nyana ezibeats namthumelela wakhetha lebi ispanisiwe ke ngoku wakhetha yona wathi hayi ndangayifili mina la beat yanqomba hali beat andiyiva but intsuyembu yona umuntu oqala uyiva yawubhala ngqomba andiyifili kanti but it's fine nyani wathi hayi grand le baconfirmile namajita wakhe yabo bayi grand yabo so masisponsor yona athi okay yani wakho stress ndayithatha la beat ndasendela wamajita ke ngoku sees luhla onke almost onke amajita really yabo onke amajita angangenileyo pha ayileleyo yabo ndaqomba okay ano hayi yonke uyigrand yabo kulapho ke ngokwatsho kwakho la umfu ke ngolabone la amajita atsho ay interested ngoba yabona le khona umahluko yabo so iqayele phala we yabo yakulewe ubuyibuza ba okay ubusithina le question masiye kulento yabona kwakulento usathetha ngayo kamandi ye cipher ne mhlawumbe i-cipher wena xa uyijongile wena mhlawumbe ungathi mhlawumbe nje ube honest nje uthi wena uyayijaja wena uthi hayi ungabe ubona ngathi mhlawumbe singabantu ababethiweyo phayana as Cape Town okanye mhlawumbe siyasa mhlawumbe ndenza umzekelo mhlawumbe ku5 manje umzekelo ku5 uyabona mhlawumbe singu3 5 okanye singu5 nil okanye singu5-2 out of 5 anothi basisibethi asibethwa ngamanifethi yabo amajita antsuyembu lamajita but i-draw yabo ndingafanele nditsho ndithi hayi i-draw asiwinanga nathi there's no way
antswembu lamajita again yabo over lamajita but ke anikwazi ukuthi siwinile there's no way sabe siyaxoka and siyasiqala yeah antswembu lamajita and lamajita one thing endayiqaphelayo ku if akulewi yabo like aputha yonke energy yawo yabo iba kulento yeah and awa hesitate lamajita enza sure ba xa kuthiwa kuyabulawa As and kwa opponents like kwa abantu ababathathayo akuthathwa nje yabo akuthathwa nje ba uyava nje ilyric uvuba uwajonga kagadlelo yabo abona abantu enye into bisibetha pha like ibisenza ba kube nzima ujaja ilanguage because khona ezibesibethi isiZulu esi deep yabo ufumanise kuba siziva ke ngokuthini and bona bayaziva yeah so yenye advantage ngoba sibanayo ke ngoku hlobo lo jaja yabo singayazi ba okay lo muntu uwinile okanye ithini because asiyazi and nakwelethi icala same story because ujonga oluhla babethi isixhosa esitsokothileyo ababeva bona pha but thina siyamphakamisa thina sithi hawu ibulela yabo which is ke ngoku lawe isenza ba sibe kwi level e1 because asizongqinelana singazophikisana at the same time you understand so ilawe enye into bisibetha ilanguage if bethiwa kuSpanish language e1 like let's say English but unfortunately not wonke umuntu rapper English yabo even up Cape Town even by KZN so enye into ibisichana ke ngokule yabo but if bekuthiwa kubethwa English strictly English like akonto ixoxisayo biza kucaca ke ngoku yabo iphele emasini bekuzakwazi uhluzo ba okay no ibulewe li ayibulewanga bekuzaba lulu isolve yabo okay Louis so wena Tane since uselapha kwi-Cypher ne so ngokokwakho uthi ba into esibethileyo thina yi-selection ye-artist okanye indlela thina esideliverishe ngayo esibethileyo uthekabethwanga la sesitsho ne uye wathi ne ilantoza esikakhulu the reason abantu baseDurban bentswembu indlela abaselecta ngayo i-artist zabo yabo so xa ubeyisha iDurban ye yadeliverisha more ifunda ukuve kahle yabo wangixolela uba nokuvaka kahle yeah awuvanga no man ndixolise kule indawo ndimamele ezami izinto kodwa ndikuvile indlela obancome ngayo unless bandimamela different bona bancomile bona ndikuvile indlela ebancome ngayo abantswembu amajita pha antswembu yabo but ndathi ke ngoku anikwazi ukuthi basibethile nanso ke indawo ne ngazi ukuthi thina sibabethile yeah so yidro yeah ndingatsho ndithi ndinika idro lawi yabo la episode oqala okay no akuvakele so akwazi uba ndithi sibethi okanye sibabethile because bantswembu lamajita and nathi ke ngosesayitshintsha igame yabo after bona bese bekhuphile i-big guns zabo yabo satshintsha nathi safaka abantu aba powerful yeah so that's why ke ngombuzo wami besithi so into besibetha ibi-selection yethu na okanye bintwana so since ke hlobo icacise ngalo no ndilantoza uninabisele kahle so pha kwinkanyamba ikhona nje into endicingelayo nje nithi xa umuntu engena ngomnyango mhlawumbe ethi hayi ndizorekhoda apha nenza njani nibanazo i-auditions ezithile because xa uzawungena phayana efune uyazi uba i-pen game yakho hayi powerful kucala hayi kasidlala nike niqale nithi nivavanye iqale before izo you are one thing no like wena mntakwethu asikwazi basithi no sine auditions or whatever thina ihlobo esidibene ngalo namajita yabo siqale sibe zijomi yabo but anzoni masibe zijomi man but siqale sisimamelane yabo because siyadibana kwezi events yabo kanye kwi-Cypher yabo then siyamva umuntu ofithayo kwezi style sethu okay from the get go siyavuba okay hali like powerful siyayiva okay no yabo lo muntu angafitha lo unique and ke ngoku dope at the same time and uyabonakala i-style sakhe si different yabo so asikwazi one thing about him manthethe ngami mna italent xa ndiyiva yabo ndigudi ke yabo indlebe ke mntayo nami when it comes to indlebe hayi ndimamela kakhulu ndigudi when it comes to indlebe yabo so ndiyamamela okay no one thing endingenoyivalela ngaphandle italent
endiyivayo bayikhona italent but andikwazi uyivalela ngaphandle yabo so ndimamele lo hlobo ifana uba sidibana umzekelo kwi-event yabo ndiva uba intswimpu ndiyakwazi usuka from i-crowd ndiyokubamba isandla yabo phaa istage okanye xa ugqiba kwehla ndikusalute uba hayi respect yabo abayaziyo bangangqina yabo one thing if ndiyivile uba ukhe ajonga ihali itsotsi ayabulala andinawo laa nto uba kuzawuthiwa igroupi okanye kwathini yabo nam ndiba yifan yabo qoba ukhe respect yabo then i-conversation istarta from apho ke ngoba ikuse no man yabo how about sisipane kwinto ethile okanye kothini okanye kwi-single yabo okanye kwi-tape okanye kwintontoni yabo then iqale phaa ke ngokuba ukhe no singasipani eziba simane sidibana ke ngoku umuntu aphele ejoyina ke ngoku sizama umconvince uba ikuse no you know what singasipana sonke yabo sisenzeni i-albums senzeni i-mixtape yonke iwe yabo ube yimember yalapha nawo then siyithathe from apho ke ngoku yabo ayikho laa nto uba ukhe no uzawuauditionwa qala umve okay because banintsi abantu yabo xa ndixela inyani nangoku andongena efowunini yam ndingakubonisa banintsi abantu abandisendela ii-clips umntu andisendela i-clip yerap yabo but ndifumaniseka uba yuham kana ayiyo le sawuwaste ixesha apha ya uyadlala feel like uyadlala yabo so andibe ndiyitsala ndive ndimxelele uba ikuse no mfethu if ndiyayeva uba italent apha kusekuthi uba mayifikele makayikhetshe lo mntu ndamxelela ii-prices uba mfethu apha ke sisebenza kanje apha prices zalapha zihamba kanje yabo uyabalekisa ndiyayazi uba umntu okay uzawubala kaninzi yabo okanye athi no uyo-month end zaba right month end banintsi nyhani mfe ndingakubonisa nangoku and abazuza month end ndingakubonisa nangoku ndiyahamba kazuza ndimxelela ikuse no jo mfethu uyabona ii-prices ke apha zihamba kanje nakanje nakanje because ndiyayazi uba lo mntu we have nothing to gain lo mntu yabo because usafunda okanye uyayincanywa le way okanye beyifan but apparently ke ngoku wajika yabona wayi-MC ufuna uzithesta uba okay angenza njani so andibe ndiyitsala ndiyamxelela uba kuse no ii-beats zam ke mfethu zihamba kanje i-recording ihamba kanje but i-recording akunyanzelekanga uyenze kum usenoyenza komnye umntu mna ndikunike i-beat qha so kukuwe ke ngokudicide uba uthini wena in that way if uinterested if uinterested uzawuhamba ye komnye umntu so in that way wena yona nto uzayizuza kule nto uzawuzuza nto ne-recognition okanye mhlambe ucinga uba ngokumnika kwami ibhidi lo mntu mhlawumbe ndizawufumana umntu ozayithenga kanye awujonge andisenalo yabona kule level fit andisenalo ixesha laloo nto uba ndisajonga uba ndimandirecognizwe andisasebenzi elo hlobo usebenza ngemali ngoku ndisebenza ndithi kaloku mfethu immediate umzekelo kufika usisi yabo ndimva ihlobo abetha ngalo andinayo ireason uba ndimtshaje yena because ndiyamva uba ayo-waste unika kwam yena ibhidi yabo ayo-waste kum which is ke ngoku as much as uba imaketha yena uyandimaketha nam because immediately ibhidi yam iqala iyakwazi uba inkanyamba you understand so le track ndimenzela yona noba uyirilisile as i-single okanye uyenze i-album ndiyageyina still you understand so mna ndisifanelo hlobo mna nayo laa nto uba okay no whereas untswimpu but ndiza kutshaja either way andiyenzi loo bangaxelela onke amajide ndisifana nawo like ooseas oondlulamthi ooluhla yabo akekho umjito onothi eksela no mna ndafika kulast mna ndathi ndakhupha imali enga kwathini yabo because ndimamela wena mna ndimamela iliriki yakho yabo ndive uba okay uyabulala yabo so bubu-selfish ke ngoku uba ndikutshaje whereas ndikuva uba okay le nto uyibethayo nam ekugqibeleni ndiyabhenefitha kuyo yabo either way akufuneki ndiyijonge like funeka ndiyijonge broad yabo like andihamba ngayibeka kanjani kuyavakala like ndingayijongi like kwesi space sikuso uba okay hayi no ndijonge uba mandibhenefithe as in now funeka ubeke nalaa distance ye-future funeka ndijonge uba okay hayi no in the long run lo mculo wakho uzawuspreada most obvious because uyazi une-fan base yakhe so there was no point kumba okay no ndithi akuse no zwakala zakunika ibhiti 1,000 rand akho point I think mna bendizama uza kule ndawo ethi nje bumnika nje mhlawumbe sendibuza ke ngoku and business wise ke ngoku like
nje umnika nje kulanto yoba mhlambe ndifuna ukunika le beat uhambe ipromoteke ngelihlobo ba nansi njeba andimuso ne fan base yakhe ne fan base yakho mhlambe uhope iyofikelela laphi so that ngeyile business kanye ufuna because and I would retouch ba okay now ayona business exactly ndiyenza le kulento nangona ndingabacharge ababantu ngoba ngabantu sensebenzisana nabo futhi ke ngalandlela ke ngoba ndibanika ibeats okanye ba record ndiye ndifumane ke ngoku promotion intontoni nje on behalf of bona intontoni so indaweni zakwenza kulenda ye business yoba akaya awijonga ngalantu ba hayi man mhlambe ke imani kwenzela umzekelo yabona iyakwazi umuntu aze kum you understand antache kumzekelo kwi-inbox kade imfethu ndive ibeat man kwi-album kaMadness yabo ikwazi inkanyamba yabo omnyathi gqeyani ndive ibeat kwi-album kaNdlulamthi yabo ikwazi inkanyamba yabo ndicela ubuza uba ibeats zakho imalini okay asithenga isiza kule ndawo ke ngoku ndiyifunayo so ke ngoku leyo nditsho uba lamajita ndiyayazi uba either way yabo if ndimnike ibeat qha ayispanisa irecord ndizawugeyina eventually yabo so there's no point uba ndiwacharge lamajita ndithi kuse mad ibeat nansi 1000 le beat izwakala le beat yabo izwakala record up don't ndibhatala imali yami then bubu selfish obukum like ndifila elo hlobo okay yeah because kaloko because lo muntu une fan base yakhe yabegqibeleni yabo as much as banami ndine fan base yami but immediately umuntu esiva la tag bayithi inkanyamba yabo then uyinika indlebe la track yabo afuna umamela bayini uba kuzawuthwana you understand yake ndayiposta manje into etsho uba once ithi inkanyamba yiyeke idlale yake ndatsho ku Facebook yabo so yileyo nditsho uba okay amajita ndiyawafakela ndiyazi ba like andilindelanga like anything in return as in now yabo ndiyayazi ba in a long run eventually sabakhona into evelayo izawungenisa uzawuthi gqi umuntu esithi kusehamba nikhona ibeat endiyivileyo man kundlulamthi yo intswimpu lawo into ukanifakela inamba yakho yabo mhlawumbe ku Facebook ndithumele inamba sincokole ke ngosiphele sincokole yabo esithi hawu nofuna ibeat ezi10 umzekelo yabona ke ngoba ngene ngapha ngala beat i1 hayi ndiyayiva ingona andicacelwe kahle ke ngoba athi kusehano ufuna i-mixtape yabo cela ibeat ndimenzele ibeat zibe 10 ndimsendele izinipets yabo uzandisendela imali ngemini ethile yabo then we take it from there uphendule ke kusekile le ndithitha so ile lahlobo yey ibusiness yeah ingxaki le beningade ndive icala le business le nto bendisiva nje ukuba hayi uyanikisa nje so it's part of a promotion yes yeah because kaloku kufuneka siyicacele because lento abanye abantu bazomamela bacinge fana ba hayi uyanikisa so indlela enza approacha ngayo kanti ayazi ba and ndenza ibusiness apha ke olhlobo nohlobo kodwa ke ngokusebenzisa abantu abathile and ilonto le naphina not wonke umuntu and naphina nakweyiphina iindustry noba singangena kweyiphike noba singena kule yami industry ye video ntonto nawe uyakwazi unika umuntu ilantuka ibanza kushutela ivideo umshutela but you know that after kule business uyenzayo uzawuthola ke ngoku abanye abantu abazathi ndibonile phandi ibusiness hayi Spanish ingqondo la xesha Spanish ingqondo hayi perfect inhle kakhulu good promotion masingene khona into ofuna uyithatha ikhona nje into benifuna uyiqonda nje kancinci wena tane kukho inkanyamba apha elandoze ne Cape Town kukho inkanyamba eEastern Cape unidibene njani like nisebenzisana njani asebenzisani bafu at all andibazi nobaza abantu mna yabo mna ndasendela itext mna yabo ngentsini isaqala uposter lawo ndasendela itext ba hey uyibonile lewi yabo ndisendela ku WhatsApp yabo ngomnye umntakwethu yabo caba uscreenshotile from kwezi page ucela uhlesana nje kancima kanti kuboni kahle ngohlobo uhlele shisa nje yona imic ne yeah ihlibe yake aqaba ichicks sejonge kuwe apha emazantsi nje like kanti okay sure emayijonge kuwe ngo perfect yabo so mna ndasendelwa nje i-screenshot ba ekuseyano kuinkanyambe kanje nakanje yase Eastern Cape yabo sake ndiyothuka emosazana yabo ndabe yamxelela umntakwethu ndithi no man so wara man yabo into ezinjengezi yabo iba ngu 1 2 1 2 ugqitha inyanga ezithile iphinde icwaka ngiyabona yeah
because intoni one thing endiyaziyo uba okay yabo ifake ihlala ikhona mos kuyo yonke into yawona wena bafu yeah ifake ihlala into ekhoyo i-Air Force nazi zininzi yabo Sinemidubulo yazo. Sinemidubulo yazo yeah, but uyayazi i-Air Force eqondileyo uzayifumana hey understand? anginceda wangiclearishela no Yeah. because benisithi niyasebenzisana sebenzisana nowazi nowazi amajita yabo nanguni ngakubonisa inbox ikhona inbox nangoku yawo yeah zange ndibe ndiyitsala ngqondo andina energy man yo entertain wabe explain umjita iqwiphu ndathi okay oh explain la gama Yeah, lenkanyamba explain ufumana bayasicabanisa ntontontonto ndathi okay iphelele lapha i-conversation damn yabo, dance because andifuni into ezabe andizi-entertain into ezi-unnecessary man yabo into endiyaziyo uba like iclearly we yabo umzekelo jonga nawo nabo khadenza ziske ndiyoba ngukhadenza ngapha wasekhayelitsha Khayelitsha yabo which is andizulasta mosapha egamini because ukhona ukhadenza waziwayo khoyo kodwa into lale catfish yabo i-clone yabo yabona ezawe yeah awuzusurvive most obvious yabo so kanti aqende ngikhadenza ngonami ndiqhenza ifuna uli camera ngoku come on yo Hotman so that's why ndingazi-entertain into ezinje yabona vele nqomba yabona liwi yokudrain yeah it's not worth it man yabo like ayidingi i-energy yami yabo but mna it doesn't matter noba ndinga-quiet for 6 months yabo Yeah. but the only thing abayazi abantu ikhona inkanyamba yaseCape Town yabo Eyona so yona if nkanyamba. inkanyamba yaseKimberley yase-Eastern Cape it doesn't matter yabo because they won't keep up with i-level yale nkanyamba yaziwayo you understand so ndibhelieve akulo way that's why nangoku ivelayo ndavela licoka kwathi kwaka mosixesheyana Yeah. if ungajonga nangoku kwi-social media kwave kwathi coka ixeshana nqomba ndizoreleasa fokol khe ndibanike ichance ngabe ngathi yeah une-competition ko-competition banike ichance bakhe bayenze leyo like just to prove uba yeah bayalideserve elikama okay you understand but in a long run sekulithuba ndingavusisava nto mnisuka ngapha and ke ngoku into zabo bendingazikhangeli bezivele ziphophe Poppe out. enantsika Facebook na-TikTok. because kwezi group yabo kuthiwa hayi inkanyamba Eastern Cape inkanyamba ireleasile yabo nantsi into ndipleye ndimamele yabo idrophe yabo ndiyeke yonke lo so like kumntu ndinamvalela ngaphambili fethu ndithi ekuse even nawe xa unovuka ngomso usithi hayi ungunkanyamba yeah soze ndibe ndiphikisana nawe mna ndibe ndisithi Ndithi, yabo hayi, mfethu igama yenza lami njani eli. benje ndimo zenaliwe into fethu yabo waste of Akuyavakala. ixesha kuma wasted like energy. waste ixesha sakuyeka ukhululeke uyenze leyo but sizawubona uba uzawukhipha up kangaka like for ixesha And then thanda For i-energy making, yakho. you understand Ndithanda indlela Yeah. ohandlisha ngayo izinto yeah so andidili with such mfethu yabo ndiyakukhulula wenze lento ufuna uyenza but inkanyamba yona le i-registered le yakho yeah okay which is indaba engaxoxisiyo le ayixoxisa indaba engaxoxisiyo so phayana estudio ne nibaninzi kakhulu lanto kwenkanyamba yeah ne umkhosi yeah. imkhosi but mhlawumbe zikhona izitori ononibalisela nje sibe sinye nje ezifani like umzekelo ba ngeyiphi yona artist oqondayo ba xenza recorda yona madoda izawuthi what is inswempi izawuphuma into entswempi but thixo sizawusebenza apha izawusokolisa apha izawusokolisa apha xa ndirekoda kuzabantu kandiphinde bra kandiphinde yo kandiphinde like ndenza umzekelo lezinjalo inoba ngeyiphi loqondayo ba hayi hey kodwa ke okusala izawuphuma ibe right njengonantsika establisha kuyo ne yabona nje unantsika u-Brown Dash ngendlela endandiva ngayo xa umamele xa seyi-final product Yeah. mthwembu kanjani but Yeah, kwakuthiwa ngoyena mntu umahluko, usosayo yeah. Fethu anothi bubufani man or whatsoever yabo because ingafani kum okanye ingabifani kuwe you understand so in terms of i-struggle yabo okay no siyakwazi uthatha imini yonke umzekelo if isiqale ngo-10 ekuseni bayakwazi ubetha o-10 ebusuku oko sijijisana nevesi eyi-1 uyi-1 umntu owenza lowe ngupoacher I understand ufumaniseka uba iyabethwa yabo ivesi ayibethe yonke umzekelo iphelele because uyifunda from kwi-script yabo ayibethe iphelele yabo azobhuda kwilayini yogqibela yabo ayibhude xa ibhuda kulayini yogqibela ndithi no jonga into masiyenze masiyikhathe phaa sisusa only le line uyibhudileyo uzawubetsha yona wena athi no ndifuna uyiqala from scratch
ndifuna uyiqala from scratch because ayisosounda the same yonke lawe ndithi okay no is fine athi okay jonga i-delete ndiqonda okay manje-mute yabo yenzela uba in case uba uphinde warhayisa ujongile mos uyayazi ikhompyutha hayi nantsi icime ndiyicime nyhani yabo ngqombeli out ukucimeni kwam abethe face line abhuje la face line ke ngoku uyava bebethe yonke iqala yayibona le bakusevele ixesha futhi athi hayi abhuje la face line no befana ba ithi yabo qonde ihali phinde icime ta kuyanyanzeleka kaloku because kutsho yena yabo and ke ngoku uyayibona uba nantsi yandiyuthi so icime ingabikho pha yabo akafuni nento engathi izawunantsika izawuphinda iphazama okanye izawukokotela yabo so zii-challenges endifane ndidibane nazo ezo yabo but amanye amajita no onke almost onke yabo umntu uyiqala from eqaleni ayotsho ekugqibeleni okay if mhlawumbi akathandanga itone then and then sisitshintshe change itone nakhona umuntu angamandi sike simute la first take then silight itake elandela siyive uba okay idibana njani then if ikhona nangayithandiyo silight eliphezulu sikhathe le ndaba angayithandiyo siyifake phaa Jeme nibanintsi kangaka xolo ta jeme nibanintsi kangaka ngoku ilantoza ixesha lo recorda nilisplita njani like okay namhlanje ko record ubani okanye le hour ko record ubani nenza njani no umuntu free wena bafu umuntu free ya kamajita siyakwazi ba like ndi create beat ngoku you understand create beat ngoku ndigqibe ugqiba kwami le beat ndibe ne idea ba okay no le beat ingase ithi yabo bukho bakho umzekelo yabo record hook immediately awekho amajita nhleli ndedwa mosina ndimnde nebeat qha record la hook yabo at the same time the record verse sometimes yabo then bafonele bayekuse no ngiqobo kwenza into ekanje apha yabo kuthiwa hayi man ka usend ibeat nisend ibeat kuthiwa ka usend ihook nisend ihook sure yabo bawubhala u16 bars yabo immediately uba nesikhathi uzorecord ingabitsala awuyenze la iba easy ke ngoku yabo ifana no Rambo I think i-artist eziku Rambo noba zi more than 10 that's a nice dope song that's and the collection man so la winda create beat yabo ndabe ndihleli no Ave yabo no Cubic yabo so mna ndandisasenza beat selection I'm not sure by for AP track yabo but kwezi beats ndizidlala kwaphela kuvela la beat ka Rambo wabe ishontsho wathi umfethu yabo Ave yabo bala Rambo yabo izawube so ndaphela ke ngone create chorus ke ngoku out of la melody yakhe yabo then create na kwam la chorus nda create i-verse first okay I don't think i-first verse I think i-verse yami yesithathu pha na create i-verse but i-verse yami nje biyesithathu yokuqala la verse but umuntu wami endamfonela qala nguMed ndifonela uMadness ndamxelela ba kuseyano kukho le week kanje yabo so ndiyafuna ba ungene kuyo yabo so on yona ndafonela uPoacher ndafonela uDark Cloud ndafonela Mfura like almost onke amajita pha yabo bana Ndlulamthi uNdlulamthi ezilight Asa yabo sonke onke amajita ndawo Ribongs Ribongs so isukele pha ke mfethu into kaRambo yabo but yayi-idea nje like yabo and ke ngoku yayingasuke nakum ke ngoku andiyithatha i-credit for into engayenza qha mna into endayicreateayo yila that create something from i-melody yayicreate ngu-Avo yabo so ke ngoku that's when uRambo was born. Wow. I understand. Yes. Yeah. No, that was a dope song. Dope. Yeah, respect. Classic. Wow. Classic. And I pay like classic. And working with abantu onga qala ukusebenza nabantu andiyanoba mhlawumbe like uDark Cloud nondoni and then ibe experience enjani le. Yeah. Akuba ngicela ngosebenza nawo amajita like ndiqhelile usebenza nawo fethu yabo because bingeyo track yokuqala liya yabo ikhona track eyayisithi isithini ngigama layo
sendilibele nje concept but sisipana onke lamajita kuRambo almost akhona kule track ndithetha ngayo qha ke ndasingatshe ndazahlala ehokini ngoku yakwazi kwathi ihoki kwatsha nePC yonke ya destroyeka but onke lamajita akhoyo kuRambo akhona kule track ndithetha ngayo Okay. kanti ndibele iconcept yabo but i-artwork yakhona ibethwa ngurange yayisenza ngorange inento engathi namaphondo into yobusathana enkulu yabo inobuso obukhulu yabo ngathi silwanyana yeah so wonke lamajita ayipha so like ayo track yokuqala usipana kwam nawo amajita amajita okuma nandwabam immediately bane concept yabona bene beat enqonda yabo okay iyafeature for isquad like umkhosi ndewafowunela onke because amajita almost onke ndinawo i-numbers zawo yabo onke amajita big up eCape Town yabo Ngowenza ibeat wena ta so uyazi already okay no kule ingoma nzofaka ubani kule ingoma nzofaka ubani kaloku ibeat ndiyayenza but immediately ngicreate chorus kulapho ndizawuyazi ngoba okay umuntu onofeature apha ngubani okay uyakwazi wena umzekelo bese trackini okanye no2 no Khomani. yeah nibe se trackini endinifake kuyo like previously yabo yeah nibe khona no2 but xa nisiva style senu ndifumanise kuba ndenze enye ibeat ke ngoku okay create enye chorus ndifumanise kuba wena uzofeature yeah ongena yena yet okay yavakala Yeah, before ndinike olwe khona nje like ibeats zakho I think zine effects ezingathi zi dark yeah, dondoni yeah, and shit, horror dondoni mhlambe ungatsho ba mhlambe why like beats zakho sound like that like ntonto ngathi khuqwa umuntu endleleni yonke la different yani kita no yabona ke la week emfethu I think ndingathi signature man yabo isignature yabo because xa unomamela like yonke isound yase Cape Town awuzuyifumana like isound eneza effects ezinje yabo unless iclone ke okanye kumuntu o inspired ndim awukwazi uyifumana yabo so hence nsithi ke ngoku ezawe ndenza shobo okay no xa nzenza ibeat into ethile ndiyisipalisa umzekelo if khala mhlawumbe khala isikhova yabo out of the blue yabo but one thing ke ngam yabo into othetha ngayo ndisendinayo effect yayo umzekelo ba uthetha ngoba wamdubula ndondondolo ziyathi izithonga ecaleni ba ndondondolo lizulu yathi izulu nyana ecaleni ba okay kuyaduduma immediately yabo ba okay othikoloshe ndondondolo ziyathi insini yapha ecaleni yabo so one thing about him nanenza sure ba iverse yakho ndifuna iphile yabo nikela lo type produce mabeyala mawuyifile le ba yenzeka le lathitha ngayo lo yeah so mna one thing about him na ke ngoku out of kwezi producers lapha eCape Town ndifuna ukwenza sure ba le verse yakhe yaphila yabo okay yeah awuyithetha le uyithethayo ba okay uyakhala ndondondolo kuyavakala khona umuntu okhalayo ebackground yeah wow so yonke iwe bakurhuqwa isikhali siyavakala umhleke umzekelo urhuqwa lo nto ekuthini yabo kanye mela yalolwa yabo yeah so ndenza lawe for sure ba okay isignature bayicace ba okay no lo muntu different ngehlobo lakhe understand yeah abantu abawumamela umculo ke wami bangaxelela ba okay no ile la hlobo because yonke into umuntu athetha ngayo evesini yakhe deyifaka effect yayo yeah awuyive le nto athetha ngayo yeah understand before sivale loya any question before sivale ngana okugqibela wena Khotmani yami man like beyikhona phofu beniyibona ku Facebook lano ingxabano yenu no2 so the end up behind kakhulu so no Al Pacino ndaqona xa sowufika apha e-studio soke sihlale phansi siyincokole if ulandoza open uthetha ngayo like ishiyano yenu esuke laphi da ko Al Pacino hayi come on fundi ngafihla ntoni yo ingxaba yona esuke laphi da no mfethu uyabona umnganami andinangxabano naye yeah yabo andinangxabano ndifuna uxoka yabo mna from kolakhe side sana yami yeah but into endiyirecolayo first day ndidibana naye eTop Deck kumfethu yabo yeah andimazi yabo akandazi naye because umuntu waqala wakopola nami like umuntu endaqala namazi kunaye icherry yakhe yabo icherry yakhe ikopole khona abanye abantwana bana lomntana na
khona imithi mana emhlophe man kanti ndiyathanda ulibala igama lakhe because ingxaki itshitsha amagama oku Facebook Okay. yeah so yayichomi yakhe yabo so ubonela uba ishumane mosifithu once icherry yakho umzekelo uyibona ba like i-close nami Yeah. noba ngeyiphi indlela na wena uzawufuna pha kuyo uzenza ichomi yami wena ba ingathi ungiqhelile okanye andazi Yakwazi. yeah so that whenever icingayo yena yabo ndingabi na chance Ingabi senzeka. yeah zinjalo zonke izishumane yabo xa uready imind yeshumane ioperate la hlobo So that's a defensive. immediately ba okay out ubombe okay hayi ngemedia yakho engathi okay say no regardless andifuna ukuthi ingcwasile andizuyithetha because andiyazi you understand but once ubone bo ishumane sibone okay ha no jonga le media yam no ingathi too close now. wena cala close ngapha ya so wena isishumane isidala uzawufuna uba close nala out yabo ufike uzithola izinto ezingenzi sense yabo xa nirecalla yonke leyo yaphi isuka khona because bangacingi ba le out ndicabele xa ukuthini Usuke lapho. because ndibona sendiswa mna ndiyazi uba kwenzeke ntoni Sekuphume nedis. yabo kwaphuma nedis for ninqomba lewe yabo ikuze ke iwe entertain mna funeke ndiyive uba isikali sayo lewe singakanani yabo ungacela into ezibhetye mna ezawumanyelwa zilight yabo umzekelo zithathe a week or 2 iphelele baphinde imanyelwe ya Ndakuva. mamela isikali sayo ndiyive uba okay nojonga lo mtshita yabo imbuleli then ndifila la pressure ngoba I had to respond So lilonga kho beef between yena noyitho utawo beef. ya ibifi kuye yedwa not nam andinabeef naye andinaxesha lakhe in fact because ndayombuza yabo if uyayithetha inyana amajita ayikhona ndayombuza epakini yabo sidibana Kaje kancinci Mike ko. the other day you understand Yeah. the other day sidibana epakini yabo xa ndiyambuza uba ndiva kuthiwa fundini une-district ethile yabo ezanga kum yabo uzidi ngulaa mntu ke mna fethu open yabo like ingasuthetha into icace la kusijongene yabo ungawuthetha into kufacebook okanye uthetha into etrekini ba mfethu ndundundundundundu but when it comes uba sidibane sijongane awuyithethi which is uyimovie kum yabo ndambamba yabo umfethu ndithi kusehama mnganam ndivaliwe mani ba kusejonga kuthiwa uyandisa wena yabo like eyona nto ndifuna uyiqonda uba isukele iphi yonke leyo uthi mna ndiyadisa walost umntu yabo ngqobe yilost litsosi hawu mfethu awuyalo wena wathi mfethu mana ela xesha ndihamba ndandihamba nomfura yambona umfura Ndiyambona uta. kumfura wayekhona nale out le yenza amazotsho khona le red cap Ndiyambona. Manenzi, Man. Manenzi yeah. No Manenzi. Manenzi. Ukhona naye umfethu yabo siyebhizi sesimane siphuma ngesiyosela emotweni yabo qha ngqomba ndiyamringela uba mfethu lewe yalo mjita ndincanya kanjani yabo and imjita engasayicacise lewe uba sezikhipana yabo ndizoyazi uba okay yakwenzeka ntoni yabo xa umfethu kandimbamba yabo akayithethi yonke lewe ndizova inoba 2 days after uzoposta kufacebook uthetha iwe kufacebook yabo ba gagaza abantu kwathini yabo ndiyathekwa ke nakweziwini qondiyani confused ndiyamxela napha ndithi kuseyabo notsolwa ngakofi bendithetha nawe Phambi kwakho. ungayithethi zonke eziwini usithi Damn. waye ngoku uzawuthetha ngokweziwingo yabo thetha into ezingavakali ndiqomba yabona ke abantu abanje andi-entertain Yes. Awayishumane dance. Asilahlele kuwe tata. ishumane zilawile Yazi basiphume kamandi Rodman. Yase siphume kamandi man. Ondithi nje 16 then we done. lo mjita ndogqibela nini urep Yeah. Sayigqibela nini ukuyivala Rones. Jota. Yarre. La umf. lo mjita undirepisa lithosi Kayiwanda hayibo siyakucela. but fethu kaloku inoba ndiselazilibala because ndirepa only xa kuthiwa nansi into etyumzi mna Kuyatsha. kambe ngicingi man okay check gono ndomkhulu xa endikhahlela amahlakana ungqongwa ngabakhulu nqenqe inkonkxa zakwasathana qha kunobathana guqa bendohla kuhlatywe ligwijana irhamza amakrwaqana uvexa ibhodla uphefumla mbijana kule mfumba yequmrhu kufutshwa ngomthamba endlathi ezemurhu ityhefu yenunu xa sikrolonqe memfi yesimumu gono ndomkhulu xa ibhagrambu liphuma kwinkungu gono ndomkhulu phila ngogcada amanqathe ebhulu xa izamla
okwizandonga uyagxidika nguwa idlokova isangxa ndisisangxa ndikuhlafunisa ingceba zekhoba legumla uyagutywa ndikroxomisa iimbambo zexhoba lumka warhenywa qhagamishela ababhetye imiqolo uyekelani bani uyekelani ndibuyisela back before ndive lo mculo ukhoyo kwakudala kaloku seyisezinye wave kaloku ya so ngoku into azisafani safana sitshintshile kaloku satshintsha sitshintshile ngoku mabele because something comfort abantu mhlambe xa befuna ukufumana abantu abalandela le podcast mhlambe bangakufumana phi ngulast ave yabo last ave Facebook yabo bengulast inkanyamba ko TikTok last ave ko Instagram yabo but ke ngoba abantu bayathanda bane mistake bacemba ndive senibizwa ngoAve ngoku noko mapakini uba ndisepakini yabo kanye Renz igqizeni kwazo ngoAve ave ingcosi yami ayindimango ave yabo ingcosi yami yabo qha ke ngoku kulana ba ithando lomzali yabo umanise kuba yanje alattach kuyela gama kwigama lami understand so ayilogama lami okwa abantu abacacisela ba ikuse maningaboni sendibizwa ngizomntanam yabo mayibe umntana wakho bizwa last ave hayibo noba kuthi ufuze umntana wakho ingcosi yami ave thando ngoku noba ndibana nabantu ngoku ezindaweni ngokukhala ngoAve ndiyakuva ke ave ngomba usengxakini dakodlo ngizosixolela ngondo yanze emasimbini stop that nonsense guys yabo qake kulana ba okay hayi ingcosi yami into yonke ngulife yeah ngulife so elagama leliattache ngeso sizathu yabo bayikho enye into omnyumboma nabo ngaphandle kwengcosi zabo wow Nkosi Buderimani Nkosi man mhlambe khona mhlambe I show kanye ntoni album or something that was busy yongo apha ku Feb yabo I think zabe nise-PE yabo zabe nise-PE nge-25 apha ku Feb zabe ndilenda kwela cala yeah I think ikhona i-event ezabe ikhona but it's a pity ngilibele nje igama layo yabo because skile madoda sike manzodwa mana ufumene sokutyerha ya man yabo so zabe ndiphanza bendinje apana ndiyango performer man but invitewe nje ba man bekhona nje appearance you understand dama kube busy maxakeke for 2 weeks I think 2 weeks yabo then dispana ke ngoku kwi-album kwabafileyo ezabe iphuma I think around Easters sabe siyikhupha then ke ngoku bekwe series ndispana kuzo ke ngoku yabo so into ezisazi hold back akhona yonke into uyayazi kanti benthethe andifuna benthethe andifuna benthetha ke mina ya sitshile yonke into le Nkosi Buderimani kakhulu ixesha lakho Buderimani yo silibulela kakhulu mani ixesha lakho siphelo na nangenye imini but ungadinwa mani yabona xa uthe mhlambe khona into mhlambe ofuna uphinde ubuye mhlambe khona ofuna ke uzicacise nento ezithile na sekhona apha endlini siyafumaneka wasebenzeni sibe yilonde Nkosi Buti siyabulela mathola nyongane kudlela sithi shwi ke ngoku Come to the biggest podcast in the world. Yeah. Me say dive into the rhythm, feel the new wave vibe. Yeah. Where fresh thoughts and voices come alive. Yeah. From deep conversations to the latest trends. Yeah. Won't you join us on this journey where the wave never ends? It's inspirational, yeah. Educationally, conversationally, and intellectually. The gold and the best in the game, yeah. Tell me how you catching the wave, yeah. It's a new wave, yeah. It's a new wave. It's inspirationally, educationally, conversationally, and intellectually. The best and the gold in the game, yeah. Tell me how you catching the wave, yeah. It's a new wave, yeah. Catch a new wave, yeah.